Side najak wngkha, Dokhin digi wngkha Dalakkami, Uttor digi wngkha 1 nong Burbura kami. Hello, hello. Hello, hello. Audio device. Hello, hello, hello. Hello. Chwng tini logi mani tini chwng dong Burburia 1 nong luku bai tini chwng Dalakkami thwngwi. Moyol, Twimakhor Moyol football tournament taklaini first songchajago. Hingke tini Twimakhor Moyol ni abo botoni se Moyol ni kwrwng palangma chwng tini boni roga swngmanai. Nwng live de khai do. Joto audience eba dorshok no ang koyo. Joto audience no ang koinai, kisa goal ni uklogo borok tongyawi side o tongwi tongnai. Wa tongnai ko. Nwng nok sok phai ha. Chwng first ball nai, Burburia wngwi. Naithok khe tongsa roha tini. Aha. Burburia sono paiya. Burburia sono ball. Direct. Ball no khordi kisa tubala ang belai kheno chanai se. Rojak kha ba tiksa. Hai tola. Burburia kamini ball. Corner. Narwkmaliya. Goal kick khainai Dalakkami. Naithok khe ball kharangjak. Burburia rok ong lai siko. Dalakkami ball. Single. Hai rok le. Out. Tabuk out point khe Boromura. Pela, pela. He do thogo bo hai. Singga. Are. Foul. Foul. Bo admission dago thang khaijak chini takhuk Debnaran Jamatia. Tak free kick, free kick bahai khaimanai, tak nuklaimanai. Joto audience no ang koinai kisa duri bai chalwi ba duri ni phataro achukna bagwi. Duri ni bwskango jodi wngkha hwnkhe chini player rok kha thangwi belai kwrwngmani khe bini saka phano kasarwi mano. Marang ya khe.